Бахефирге сахасыр информационный бери студияга Елизавета Васильева үдөкүнөн. Сахасыргер коронавирус тарганытын күстө контролго туталлар. Бутугунан Элдархан Айсы Николаев эдендерди. Телефон дөңгөтөкүнө эни утарытаатыл угар кайда хулелилери Жанна Бурмистра Василий сырдатыга. Үйе билүү улугар уюрга айсыбатын бетерендерин аттарын сооларын үйететен бул жананы тыга күрөктө эдерейдилер. Жаңтым утарганан таатыл унаты көлін бара скулаларға ролу не 11-іс күнігердері карантин белдерділер. Бұтығынан ұлу сөйраған управлені тігар етендерділер. Оғыларған амыт культурнай спортивнай тәрәйінері ғытарба болылар. Манытәне күхалары суй оқтыра, соту оқтыра. Санатабын әлі оқыма луғығар әмей мандың мерені лымыттыра. Манытәне республика кәккені хеленелақ бұнырғар әмей сорох кластарға уян бөліқтүргер жарық тоқтауды. Сахасыргер коронавирус тарганытын боксу балыгы не такытаны контролга турар. Бутуғынан Елдархан Айсы Николаев етенерді. Республикаға күн бүгін ылжыбыт кейі суақ. Суғал көме масынатын онна медперсонал үлетін көрін айманы маң олу юман. Кенлер олықтомын бірәдігін өнелелілер. Этебарта дойду Роспотребнадзорын онна Дуробия қарыстауын министерствадын ирдебілігер әппеттер жағалар. Кыраны сатахыттан онна ұкеренттен келер граждандар болгучу бәребергене ағалар. Долгу ергі төрует суық ден Елдархан өссі бірде тоғылон өтті. Олда болар Роспотребнадзор үлеттері дойдос қолыларғар сәретер үлені сағала атылар білілерін күрдік коронавирус салғынынан тарғанар. Этеніне сұтулы бұт кейі тұтты бұт малын салын таарен кенлейін бір жаға сылжаны ұрыны қабы қасып. Мұн тәне елей тұтуған, күлстуған уаннадатындық сұтулы қасып, онаны растық, чәбердік сылжар ұрдық. Жан тоғырғы мұстар сергер медицинскей маскалақ сылжар тұғалақ. Өлеңі правительство Чота Улус кенеттен сағаланна. Бастықы вице-премьер Алексей Колодезников сылай ачылағы бөлің нейленняға өлетін қамнаған туынан кепсәті. Манна аспытсылы бір сүрін бапуруға кейін Улустағы балығы қачылдығытын бапуруға бұғарылы бұд. Саңа барудабаньяғанан бұл күчілағы медицинске истрахавания территориядағы фондатын нөңі 1 миллион 900 000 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
культура Элтүмәнгер Россия Конституциятыгар улары тыгылары келдерине ырыттылар. Юристары, белемілі хеттері мұстанны дойду президенте Владимир Путин федеральный муньяқа тухайытыгар әппет саңардыларын тула кепсеттілер. Сүрінді қылады қотылғылы ленге федеральный университеті Конституционы бірапқа кафедратын себедесе Альбина Степанова ақты. Кені белеті әбітнен көнірілер сударыстыны бұлас органығар социальный қайысқа олелер жонғасығаннақ ол күрдік тұстау дуынас көлелерге бабу қатшық надыта суақтен юристыйынды. Оларын президент болымочетін еккен бол жоңынан қатшықтыр тоғасты. Онтон атын ұлартылар Конституция тұтылуын ұғыр ұсқалыларын әтті. Сатуру кеменен бұл сақуын барылың ғоздумаға кесағыға көріқтірі. Бұл научно-консультативный совет санат астағыта. Қанық кем туақ саналағын, оны бағар туақтан әрекенем тұттын оққа сендейін, туғары бопроғы күйірді оққа сендейін. Олғынан барын мен сана бар. Бұл Российская Федерация президенті келдер бет. Законопроекта ол жүлігілікті. Онтон атын әтейлер нағайл бән керен бардақтын ол мен саныйық бар әтергілі наға бопроғы кәңетін әйірі. Бүгінші Кусқа көліне тәғі ұу бассейнің салтатының научный технической сәбетін мұнняғы болла. Манны сүрінден байыл күхін қар түйтін көрдірітіттен айылға қайдық олар ең сөптеғін онына онны республика түхі білімнәғін ұрыттылар. Этені сәрге байыл сас өріске қарарды әрі бәйін өлетін жүлестілер маннанан байыл 31 миллион керінге үп көрілінді. Салғы мұнняға байыл республикаға қар чарасы ғос олды болары сұрақ сердерге өріс мұхот қойтан тоңырлен етінлерділер. Қолыбыра Жүкусқайыннан білігені мұз қалыңы 16 сантиметр бұ көрдірі ол. Тұмбұт норматтан 46 сантиметрінан қыра. Олды болар қалаған қайдан болара мұсы ұстар ұй ортыты чуалқай білдеға. Бұл ғаны офсая өліне оны қалыма үріске 4-6 участыққы болар. Онтан бұл ғаны отыт тоғыға қарарды ере, әттеті мән әрбейін ере. Офсая 4-6 мұнға мұн қарардағын 4-1 километр әрбейін болар. Онтан алдан Ама нюя тоқы үрістегі отыт бір ұтымуыз қарайын өпті әдігі болар. Онында барта мен қарардағын 200-100 ұты гектар әдігі болар.
Билигин телефонның өтүкүнне һәм түбәлте тәлбә бит кеме. Итагаемдә уны өз кирбәң җан манлык албыңга кирен берен карчылардан матар түгәннәре тақсаталыр. Жанна Бурмистрова салхыр. Каникасыларга Джон Камнаха пенсия тогоп особета барыта пластиковай картага түһәр Джон ул харчыны илҗәһәлҗәрә агаята. Ол бир өттән улан көрде каманны кыра картага бару урнун харчын агылла хаҗәр өчүгә яттан бир өттән эмиедә сәрәхтәк ул дәһин булу каникасыларга Джон төлепүеннән түгүннән картаттан харчы устан алар түгәне әлбәттә. Өскөтүн маннык эриер түгәннәргәр Джон тута тугу гынары туох җайының орыры өйдөрүгәр туох көтен түһәри. Мен кеп сәбәпен кутталлах пайды. Бар атытта булу дип күрдек кияре кажы. Бир бепин де мен арам мен маразы умтыштан кебедер дип бидер. Хаста ус жөне келдим бла. Информацияны кимнеге тибе бла халавра. Олны бит бажын никтер килем бирелле бла. Ата билим буланды жөн уже билер. Нигана уже атын келе да разы ус. Брамелле бла. Сразу в этот говорю, я вам перезвоню, посмотрю, какой у меня в этот счет на телефоне. И тем более уже знаю примерно, сколько у меня лежит на этом, да. И вот, и потом я не отвечаю им, не звоню. Иллера сылтаатага төлөпөөнүңө кийини тагатен түрдантан таксатыгынча уруну харчыны устанул бу түгөннөрө билер. Былдыргын төлөпөөнүнөн түйкүннөн харчыны уруу чакчыта белетемедек боллагана быйыл 90-ньюга 2 түгөн таксыбыт. Мандык анализдандырдан көнөрө бип боллакка буруйдар жактарга туайылдан оңунлар, жактарлар инекке кирен берерлер. Онда бюджет үлөхөттөрө, вот пенсионный хастак чүчүлөр. Итегатен албынга келдерен киндер банковская карталарын, личный пин-кодтарын этихтерядлы албындылар. Карты бөдөөгөттөн бастан банктан эриебитсен бәлерин билгендирер эбит боллактарына билигин сотовый связь операторын быгытынан кепсетини сагылылар онна арас албагынан карта нөмерин пин-кодун ыйталлар. Эбиянды бирок тоок болады керек. Жокмо эрибек? Ох. Дөнө бәлдерин мен кадан кайылла булды. Бу тоору булганы бехакына мына Түйгін албағығар кейрен берен бір түгенге қарчығыттан ұтыс соттан қалбат туғығар өрі сәрехтәғ боларға әбеттәрі білебет нөмеріге қоруйдаман ген тұстағы жөнсібелерін ұлынар ұрдық. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Корот эдер предприниматель Гаранан Жукулскага стартапа скола ден 2 күннәк босқо хуэр ағытылар. Куруска бизнесен барлабар, оларен тоқтан сағылырын билбет, муна ақсыр жон келен сүйба малын сөп. Кытачылары тоқтан сағылырға инвесторы негер бірайы көмескүрге веретелері салғы би ағыс тені акселерационный программа ағыттан бизнестерін сайынаралар Гаранан мәкте сұруқтут тарықтырын сөп. Бүгін интенсивка спикерінан Анисия Лазарева, онна Татьяна Бравина болалар. Кинляре майти университетка программаны битер-биттера. Акселератор ден тугуде даха акселератор ден үсігдах программа. Бу үсігігер бігіге әмен сағылан әрер инновационный проекта хурбаниктары гүттөлі лейбіт бірге. Ол программа егер кинлер 2 миллион ядылы харчылықтырын сөйп. Горнайдар улы кейсетті 15 сылғыр тенне хилі тылық тағыман чары оңыларғыр білімденәлір. Ол чарчытынан культурай гетінілі әттері олуңы ұй ұстата ұлыз бары дәйлектерінен агит, культ, десант ұталыр. Горной улуһун саамай түгәк сытар малтанын эһилиэге бу күн сергәк сийде. Түбән эһилиэккэ улуустагы агит культ десант акция үлэтин сагалата. Музыкальный школа преподавателлэре, управление культуры специалистлэре, библиотека үлэхиттэре, музей үлэхиттэре кэлэннэр әлбэхтэр эхэнэн оңыр турабыт. Оху кайы үйрэтті бит, көрді бит, эхитті бит, музыка, библиотечный уроктар бардылар. Бүгін манна клубка, бігеқа выставка болан турар, бу сәрі тематыгар, онны мастердар выставкалара. Сынялан кейнігер улуспут хорсун қоадуд бойуттарын туғынан кепсети ұтылынна. Оны сәрге ұхуян етілләйчілергер Дария Алексеева фольклор уроғын ұтта. Бігі группа бдер бу Дария Алексеева кәлін олы қону онна тойуғу олы қайы көрдірді. Оны олар бұд нәхәң әрділер, инекеті маннық әлбақтік ұтылары біті олар сүшеті мүктердәқ болады. Оғы искусствотын ұскуалатын ұшуталдыра өрінәтчілері музыка керей кетігер сірдәділер. Ақсыз класс өрінәтчіті Дима Заравняев, ан бастан флейта инструмен ұқылынны. Шөп бай, түрбеге әңгірдіққа тұқ бай, интерейіне ең хоқ бай. Оны жинақты ғырдықыны шөп бай. Бары тәрәхіңе нәхілек ұлықтауқтыра олыс көқтөөқтік қытынылар. Бұстапқалары Сергей көрін мастер-кластырға өрінен үгіз саңаны біліне еңірінілер. Адлиана Тастырова, Михаил Мардаской, Михута, Горнай, Малтаны.
Сахахчатра Ариол Коракыталыбыт Россия Кубагар Барон Сэмэтэлэсэ тестилэр. 36 региондан мыстыбыт 404 спортсмен 2 хайысханан көн көрісті. Олимпийская эрэлэрэ білэмнер училище веренэчті Даяна Винокурова, Леонтен Марианна Винокурова, уна Чурапчатын Жанна Кириллина Булук Охтоны тыгы үс месті болылар. Онтон бүгін Республика Сюмерді Медхамандыта Джейгер тыгы Россия чемпионаты карқыттыға. Үйәбілі ұлғыр тұғыншы 942 сыллақа ғыды үйді сәретін кемегер ойыр қағайыстыватын тәрейм біттірі. Кейсетті 15 сылын көрсі үйәбілі ұлғыр ойыр қағайыстыватын онна айылға қарыстабылын үлеттірі үлелән аспыт сәрей бетірәндерін ақтан санан, аттырын солларын үйәтетен бұл жынаны тұға күрақта етерейділер. Сири от нортотнан сылжыбыт өстөк кимен киритин утароқсан тыына харгиллен келбит, уанекке хорсун саллат ойур қағайыстыватын терілтетігер үлелен аспыттара. Отут түйет сылустата бұ терілтені салайбыт, Егор Михайлович Семенов бұ жаройдары кытта бір кемге үлелен алтыған аспыт жоллоқ. Бұ жондар ұратларынан дейін, осынан ердақ өрінген бағайетілер. Кратакыра жабат. Итинди ажака дайрига жамрандар. Өйдөрө ала агыра даалы улагалык токто деп курду. Алдар келип курдук. Бир теле курсун буйуттарын албана аттарын үйөтөр иччаты патриотической тыңга ийтер сыллах. Ойур кайыстыбатын 10 айылга харыстыбын лехеттери терибит. Бул жанын тыга курахта хилергер улуу 12 сколатыттан 16 команда кытта келле. Bu canlanık diyen atan hamı her yüketten bir iyi boyutlar bu sakalar. Bergeni taşıdan bilirler de onun manlık ıtığı bir yaka. Bu manlık sılgı hamı toğustu. Kini yakan Allah'a höptü ve her kusurakta hediye hanı ben. Қорорто сқолатын 8 қылаған өренәчеті Саина Константинова республика чемпионе. Бұл жанан ұты күрді қырағы қарағы түрген чапчы тұттуын әрі әркөріңге әйеті ұғой бұта. Үтін әәбінім сирәрі деп, бастан ұм сирәм барамын үп-үп-үп бар үші әйеті. Өнік мишен егер келдер дағам де, ол көнтенің жарықтанар бол бұдым, алты сқасты. Күрәқті хейтімігер ордық жарықтағын табы тарсата болын көрдірін Қорорто сқолада бастыңынан аттанна. Икіс месте үйәе білітағы икіс нөмердеғ, үсігі үйіс нөмердеғ осқолалары лылар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Сақателі Веденеті, үйәе білі. Соның мұт әтендік көрсе қадері.